halo teman-teman sekarang aku bakalan langsung masuk aja ke bahan-bahan yang aku perlukan untuk bikin cemilannya untuk bahan yang pertama di sini aku siapkan 200 sampai 300 gram tulang rawan ayam untuk penggunaan bumbu pedasnya aku pakai cabai rawit kering sama cabai merah kering sekitar 100 graman. Untuk penggunaan bawang merahnya aku pakai satu siung, untuk kencurnya aku pakai dua potong. Untuk penggunaan telurnya aku pakai satu butir. Untuk penggunaan bumbunya aku cuman pakai bumbu roiko aja. Untuk tepung terigunya aku sediakan dulu kurang lebih 200 gram, cuman yang bakalan aku pakai secukupnya aja. Untuk penggunaan daun jeruk nipisnya aku pakai daun jeruk nipis yang kering yang udah aku haluskan, teman-teman. Untuk penggunaan merica bubuknya bakalan aku pakai kurang lebih setengah sendok teh aja. Untuk airnya di sini aku sediakan dulu kurang lebih 500 ml. Untuk step berikutnya, di sini aku bakalan pecahkan dulu telurnya ke dalam piring yang udah aku sediakan. untuk penggunaan bumbunya ini aku pakai bumbu royco secukupnya rasa ayam teman-teman nah kalau gak ada bumbu royco kalian boleh ganti pakai garam sama penyedap rasa untuk penggunaan merica bubuknya juga sama di sini aku pakai secukupnya aja jadi kalian tinggal sesuaikan aja untuk takarannya dengan keinginan kalian masing-masing untuk penggunaan daun jeruk nipisnya aku pakai sedikit aja Nah sekarang aku kocok-kocok dulu telurnya ini sampai benar-benar merata Menyatu sama bumbu-bumbu lainnya Nah sekarang aku bakalan rebus dulu tulang rawannya ini sampai benar-benar matang teman-teman Nah tips buat kalian biar gak bau amis tulang rawannya kalian rebus ditambahin tomat ataupun perasan jeruk nipis biar tulangnya ini gak bau amis Nah di sini sekarang aku bakalan langsung masuk ke step berikutnya lagi Aku tuangkan sedikit demi sedikit dulu tepung terigunya ke atas piring yang udah aku sediakan Nah untuk penggunaan bumbu roikonya ini aku pakai secukupnya, teman-teman. Nah, untuk takarannya ini, kalian tinggal sesuaikan aja lagi, terus kalian tinggal aduk-aduk aja sampai benar-benar merata, lalu tambahkan juga merica bubuknya. Nah untuk penggunaan telurnya ini, aku pakai telurnya ini setengah dari yang udah aku tadi masukkan ke atas piring, teman-teman. Jadi untuk setengah telur itu ini uh, cukup banget ya untuk pemakaian tulang rawan yang udah aku sediakan 200 gram ini, teman-teman. Nah sekarang kita tinggal balutin aja semua tulang rawannya ini dengan telur yang udah kita kasih bumbu, teman-teman. Nah, kita tinggal aduk-aduk aja sampai benar-benar merata telurnya ini ke seluruh tulangnya. Nah, kalau udah, kita tinggal pindahin satu persatu ke tepung terigu yang udah kita kasih bumbu juga, terus kita balutin sama tepung terigunya, tulangnya ini sampai benar-benar seluruh tulangnya ini. Tercampur dengan tepung terigunya, terus langsung pindahin aja ke piring yang udah kita siapin. Kita tinggal lakukan aja step ini berulang sampai tulangnya ini benar-benar habis. Kita kasih tepung terigu, teman-teman. Ini tulang yang udah aku kasih tepung terigu. Teman-teman, sekarang kita tinggal langsung masuk ke step berikutnya. Di sini aku siapkan minyak goreng buat ngegoreng tulang rawannya ini, teman-teman. Nah, sebelum kalian goreng, ada baiknya tulang rawannya ini kalian simpan dulu di dalam freezer ya, kurang lebih setengah jaman. Nah, di sini aku bakalan goreng sampai benar-benar garing ya, Nah, kalau udah mulai berubah warna, kalian tinggal langsung angkat aja, terus kalian tiriskan. Untuk tulangnya udah aku pindahkan ke atas piring teman-teman dan ini udah benar-benar dingin Untuk sebagian tulangnya udah aku pindahkan juga ke wadah yang berbahan plastik yang pastinya ini tahan panas Untuk uh, tulangnya ini masuk kurang lebih 4-5 tulang rawan yang ukurannya besar-besar Untuk toppingnya kalian bisa tambahkan saus tomat ataupun saus pedas ya Atau kalian juga boleh tambahkan cabai bubuk teman-teman Nah di sini juga aku buat tadi sambal saus pedasnya ini tuh benar-benar mantep banget untuk tutorial pembuatannya kalian tinggal langsung cek aja di videoku sebelumnya di situ aku ada bikin kulit crispy di pertengahan videonya di situ ada tutorial pembuatan sambalnya teman-teman kalian tinggal langsung cek aja videonya di videoku sebelumnya